Үтүө күнүнэн бүгүн бу спортивнай оонньуулары кэнники кэмнэргэ үрдээн үчүгэйдик фотофиниш хронометраж өттүгэр үрдээн улахан үлэни ыыта сылдьар Петр Протодьяконовтан кырдьык ыйыталаһыахпын баҕарабын. Дьэ Петр, бастаан бэйэн үлэҥ-хамнаһын туһунан кэпсээ эрэ, туох үлэлээх-хамнастаах киһигиний? Мин медтехнинан үлэлиибин, чааһынай компания балыыһаларынан. Улуустар бэйэтин кэрийдим. А так оннук инженер, медтехник диэн үлэлээх медоборудованиенан дьарыктанабыт. Ремонт, монтаж, обслуживание. Ол аата бэйэҥ ханнык эрэ специальнай үөрэҕи ааспытын дьэ, ханнык эрэ үөрэхтээххин буолуо да? Да, ЕГУ-ну бүтэрбитим. Физико-технический институт, радиотехнический факультеты, радиотехническая специальность. Дьэ бу маннык спортивнай күрэхтэһиилэри эн хаһааҥҥыттан дьэ үллээн хаҕалаабыккыный? Бастакы улахан күрэхтэһиим диэн 2004 сыллаах Дети Азии. Онно секретарынан үлэлээбиппит компьютерга. Онтон фотофинишка уже 2008 сыллаахтан хаалаабыт. Бастакы Дети Азияттан Владимирский Андрей Вейтинен туохха ыыппыта Челябинскийга чемпионат России отборочныйга Пекиҥҥэ буолар отборочный буолтонно многобористарга онно судьяласпыппыт уонна опытыгар көрдөрөн кэлбиттэрэ. Онутун Хоҕуруу ыча өссө ханнык күрэхтэһиилэргэ сылдьыбыккыный? Судьуйа быһыытынан маннык баҕар фотофиниш киэнэ дуу? Пока онно эрэ, онно туохха бара сылдьыбыппыт чемпионат России 10 сыллаахха Саранскайга эмиэ туохха үөрэппиттэрэ. Бу Lynx компания представителлэрэ уонна генеральный директордара кэлэн обучайдаабыттара уонна рекламалаабыттара. Фальстарт уонна бу система видео хронометража диэн онно үөрэппиттэрэ. Оччо 2004 2008 сылтан бу Саха эрэ буолбут Манчаары спартакиадатыгар спортивнай оонньуулары барытыгар үллээн кэллээн дии. 2008-тан хаалан. Ол иннинэ уже бар гынан баран үлэҕэ туруорбуттар. 2008-тан хаалан туох баар күрэхтэһиини барытын кэллим. Барытын ыыта кэлли. Дьэ, холобур бу маннык күрэхтэһиилэргэ ыытарга дьэ эйигиттэн туох ирдэнэрий уоннаттан бириэмэни таһаарыыга туох эмэ ымпыктарын, чымпыктарын кырдык билсиһиннэр эрэ. О, манна самое главное настройкатын уонна программатын билиэххин наада. Онтута суох кыайан хайаабаккын. Өр бай үөрэммитим. Билин до сих пор сорох нюанстарын билбэппин ол иһин. То есть методом тыка хайыыбын. Уонна туохтары кытта кэпсэтэн, Волгоградтары кытта. Если туора вопрос баар эрийэрин диye. А так, по идее, олох боростой. Погрешного олох кыра. То есть почти минимальный. Ол олох точно көрдөрөр бириэмэтин. Аны хорор дьоннор көбүлэспэттэр. Бэйэлэрэ сыһа тураннар. Илиилэринэн баттаама секундомеры баттаама маннык этэ диэн. Разницата почти биһи хронометристарбытын кытта где-то 5 Бэс дьиэһэтэ. Сорох тренердэр олох куһаҕаны тутар буоланнар кэлэн айлаараллар хайгына. Онон кэлэн дакаастыыр ини. Оннук буолааччы. Быйыл хайыылык туран. Мөкөйдөөх туохтар иһин маннык ким эрэ инники кэнники түспүтэр эмиэ мөккө протест киирдэҕинэ барыта эн үлэҕинэн онон быһаарыллан тахар буллар. Барыта миинэн ааһа. Аны постоянно күрэхтэһэ оннук мөккүөр буолар. Бэйэ-бэйэлэрин бөлөһүннэ. Ону дьэ выявляйдыы. Пиксельгэ тиийэ выявляйдыы. Аны бириэмэлэрэ хороор хорор дьоннор тэбис-тэҥ буолаҕын. Аны уже десятайынан буолбатах тысячнайынан таһаарабыт. Онон ким эрэ финалга киирэр, ким эрэ финалга киирэр. Бэһэ оннук буолта түбэлтэ. Финалга киирэр ахсыс тохсус миэстэҕэ тысячныйга таһааран быһаарбыппыт. Олору бу Потапинич диэни үгүс өттө дьон билбэтэ буолла Потапинич диэн тугун быһаарар уонна төһө элбэх кадр диэххэ дуу, төһө элбэхтэ түһэрэн ылары ини хайдах? баарылары киминники кэннии киирбитэ? По идее, бу система видеофиниша дэнэр. Бу времени эмиэ тутар. Онно тугунан түһэрэр? Полосканнан сканер курдук. Он 2000 кадров в секунду түһэр. 2000 кадров в секунду. Оо, баһаам эбит. То временно онон таһар ол иһин точный буолан. Просто так видеосъемка курдук буолар. Ол иһин сыаната ыарахан буолар. Специфический хаҕыстары. Боростой оператордары хатаабаттар. Бу маннык оборудование Россиягар төһө элбэх баар буолуо эн холор баа билэрим буолаары. Хабаровскийга баарын билэбин. Владивостокка. Онтон Волгоградка точно бар. Уонна остальнойдары билбэтим, но мен баалар быһалар. Туохха семинарга элбэх киһи баар буолааччы. Туох Россия кэлэн үөрэтэллэригэр. Хэпти Петр, бу эйигин оһох маннык улахан курахтыылар иһин хайдах да ыытыллыбаттар. Бу бириэмэни быһаарыыга, особенно кылгас дистанцияларга ким инники кэнники киирбитин, бириэмэтин таһаарыыга сүрдээх улахан бу саха эрэ үлэни ыыта гынан бэйэ сүүрүн таптааччылар ааттарыттан махтал тылларбытын этэбит. Уонна өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни бэйэҕэр тус олоххо ситиһиини баҕарабыт. Махтал.